Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Novel ya, biasa saya dari kelas 11 TU2. Di sini saya akan memberikan tutorial cara mengoperasikan mesin CNC milling. Langkah yang pertama, kita akan memasang benda pada rabung. Setelah benda pasang di rabung, kita lalu menentukan titik nol bagian sumbu jet. Yang pertama, kalian klik main tool, kemudian kalian klik measure manual, kemudian kalian dekatkan cutter dengan benda kerja. Setelah cutter tersentuh dengan benda, kalian matikan spindle, kemudian klik 0 input, kemudian set length. Setelah itu kalian jauhkan cutter dengan benda kerja. Dijauhkan, kalian klik password, kemudian klik yang ada 4 titik. Di sini kalian ikuti perintah dari mesinnya. Yang pertama, hidupkan spindle. Setelah cutter tersentuh dengan benda, kalian klik sub P1. Kemudian untuk langkah berikutnya kalian ikuti sesuai dengan perintah yang ada di mesin CNC-nya. Setelah sampai di perintah terakhir, kalian klik save 4. Kemudian kalian matikan spindle-nya. Kemudian kalian klik set reload. Setelah selesai titik 0, kalian klik di program, terus kalian pilih program yang kalian inginkan, kemudian klik execute. Setelah seperti ini kalian matikan handle-nya, klik auto, kemudian start. Setelah program selesai, selanjutnya kita akan jauhkan cutter dari benda kerja. Yang pertama kalian klik hand wheel,
Yuk. Kemudian kalian lepaskan tenaga kerja dari ragu. Baiklah, sekian itu saja dari tutorial dari saya. Jika ada kesalahan dan salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.